Laj ntawm no hnub twb haus tag mas. Li los tseem tshuav mas. Hais kho muag muag zog li lawm. Cov me nyuam sawv dlawg, twb tsis paub li. Npaam ua tsi xwb los mas. Npaam npis xwb. Npaam npis los nim yus laug lawm twb tsis yog npaam npis li. Muaj zog li meej hlo li os. Koj niam los hais tias kuv yog tus koj hlub thiab mas. Hmo no peb noj nqaij haus cawv na. Lawv mas khib ciaj khib tuag lawv tseem muab cawv rau. Ces lus kuv tseem kua tsis kav muab cawv tsis rau kuv li os. Kuv ib txhais tes kua ib txhais tes haus li os cov phooj ywg. Peb cov nqaij no, peb cov poj niam paub haus cawv kawg li na. Nej leej twg tsis tau paub haus cawv yam peb no ntshe tuaj kawm na. Ho peb tus me nrad los twb haus cawv tsis na. Lub no yog Sua niam lub no. Lub no yog ntawm hnub uas kuv tuaj txoos yog kuv tso lub laj laj. Kuv tsis nyiam cov dlawb dlawb, kuv nyiam cov laj laj. Tus no seb puas thaub. Noj tso, koj puas tau hais peb noj, peb noj no. Nyab tus nyob nyob tus kuv mus thov me. Thov me peb mus ntau.